ia. A whai e mautinoa I lou loto, e le mawhai ona e ola e au noa ma le atua. O lau whaafitai ia ma lau whaafitai. Ave I le atua. Thank God for coming today. O lau sumai. Ape na fo ilo tātou. Iai le nei whale. O le awanoa. The privilege and the opportunity that we have from God. Le awanoa le lei. O whaia le atua. Mo tātou. O la umatua. Na whai mai ai ana nei la vale anganga pa ia ia te. My son, you can make it. E te mawhaia. A whai mo maua lau tu sile. Ma tai o na fitu whai upe sifulu lua, sifulu tolu, sifulu whawa, malmole. Ia ona tātou whaitau whaatasi le iai. Whaitau. O mea mawhoi tau te loto iai ia whaia e tangata ia te outou. Ia whape lava no outou whaia ia te ilatou. A wale tu la whono lea ma le au perfecta. Ia outou luatu le whai te toa wā biapu. A wā e wā tele le whai te toa. E lau tele fo I le ala e tau watu I le malai. E toa tele fo I latou o e ui atuai. A wā e wā biapi le whai te toa. E lau titi fo I le ala e tau watu I leo. E toa I titi fo I latou o e maua. Ua whaamatala mai e Yesu. Le awala e o atua le tangata I le mālo le atua. A o le awala. E la I titi le whaitoa. E va iti foi le ala. Ai vai mai e toa tele tangata. O la etu tu le fai toa va tele. E toa tele tangata. La e la tau te fili le fai toa va tele ma le awala va tele. Ai vai mai Yesu. E tau watu le awala na le malaya. Whaamanatu loa Yesu. Le tūla whono na au maia e le atua I le tangata. Whaamanatu Yesu. Le ava noa na au wina mai ai. Ave fe aua le atua e tau o perfecta. O le tūla whono. O le sila fia e le atua na ave I tangata. The Lord comes in a negative side. Melena o tūla whono uma o le aua.
Aua. Aua. Aua. Ele ngata ole aua. A ole tūla whono e sili. O na whau ele tangata ole tūla whono i le vāo ia. Malona tua oi. Ai whea la tangata. Ina ua fio mai Yesu. Wa ma down sound no Yesu. On a positive side of the Lord. Mele ala ina tau tu le tala lea Yesu. Ua aulo le tu la fono. Vai mai Yesu. Amuia. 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 O le tūla whono na ave ia mose. O le aua, aua, aua. O i tūnei o le tūla whono. Ia i loa le tangata, mua mua. Na au mai le tūla whono. For you to know the one who owns the law is holy. Ele ka alo ayazes. Melna ya mata tu la fono li melea. O le atua. O le atua. Aua te ifo sei silama mea. O le atua. Lona lua. Ia pa ia le na te tausila tu la fono. Tolu. E iai le taunu unga. O e tausila tu la fono. Aua. Ua toe whao popo mai le se fulu tu la fono. Leono se lau se fulu ma le tolu tu la fono. O le whaala me lave. E tasi ale misi. Le au ngā uma. Ele leanga. Ele whainga tā. Ao tangata. Ele leanga le tangata I se angelu po se silama mea. Ia whaetete le tangata I leisi tangata. Especially your neighbor. Aua te mana o I lea wā. Lea tū iau tawhatafa. O lau tua oi. O tangata leela talata I a te oe. A whai o tangata le tū iau tawhatafa. E te wa aia whape iluma te ino atu al tangata le tū iau tawhatafa. A whai o lau tua oi le te langona atu lona leo. E te langona lona manongi.
A ola ngona na. Na te whaalea ngaina oe. Pe a e le iloa whai le tangata lea e te lua. Tua oi. Lai te tilo ai luma. E te langona tua le lanu alona ofu. Wa sau langona na ilo loto. Au le ofu ea la. E te whaalonga tu ilo na namu. Whai mai. Ele i fufu luona ni fo neita e hao. E ti ngā la petele i ngā yoi sebea. You are dirty enough because of your neighbor. Ol whaala vela. Ile mwhainta tau o ese ai. Mele nai, tau su e ase lotu e fialu iai. Le lotu e mali e ai. Ai ala tu. E iai fo i tangata i le whetau i ate ele lanu o la tau ofu ma la tau mata. Manongi o la tau tino ma lanu o la tau taavale. O la tali o ai. Na pei loa lea, e whainga tāle tū la fono. Ai le ai e le au mai e le atua se mea te whainga tāu te whaia. A oa ua ia i o ua manatu leo te whaape hai. Tilo al Facebook, whaifua utala. Ta te le tango ta ite puela ta ite pusi, ai mata fua le pusi eleis. Eleiloa, ua soli le tū la fono. Te muli lua, le ai. E tanga oi, e le ai. Alal mele tupu. Wa usau tia le manongi o lo uso. Alal mele tu ai fua lo isu ai. Fai mai. Whaapea uele whaapea le whawhine le matino nofo. Ea. Na ualu au whaapea ue au lele. A lewa mano nofo ue atu. E to ulu nifo. Te e alfai mai o Yesu, e au ngā fo ile leo ni follow to te tango ye mama si whawhine. No, like, when we are to marriage, there is a mystery. Ile me lea. Ia au iloa, o lo ta lua, o le iwi, ma le ano, o au. Whapea, le tio a whaamoe le atua, ia apamu fo ia atamu. Le tio a whaamoe le atua atamu. Awa ana whaala, oka.
Ni tonu a atamu e whai atu i le atua. Fato a tewa in te ia ina uala ane atamu. Whai atu. Ota oto mai. Le whawhine. Whai mai atamu. My bone and my flesh. And there's a mystery there. O whapea. E le te tauna whaisa utala i le whawhine. Langa o lo ua iwi. Ma lo ua ano ngase. Lona winga o whai atu i le atua. Mea nan se eile mea. E wala au atu a tamu e whai mai. Le atua. O le whawhine na e au mai. Na te leilo. O lona iwi. Ma lona a ano. E le i loa whai. Alu atu a satani. Whaasanga tala noa ma Eva. Alai ei a tamu. Adam was there. Ale mele a tamu e whai. E tala no ilona lima. Lima. Tango a tamu fulu lona lima. Tango a mai le spray ai lona lima. Tango a mai whai wha ale mānai lona lima. Wha a ofu lona lima. Aizea, langa o lona iwi. Pa lona ano. Whai mai leo le tala le tuspa ia. Ale i loa e le tane. Whai le misterio le na. E whana nau mai whanau a mio. Leanga. La va felana e te alo fai se tangata i ta pena alfa fine ale o ta fita vai aso uma ai fai ia jokes. E pula maro fine vai. Ia makolo kamase. E leilo. Wana fai ilona a ano malona ivi. Ma le na faia. Yo foi fine la tau fai foi la tau jokes. LEM, I don't like that. O te le manao I se tama loa e va ai maulalo I lon tolu. O te le manao I se fafine va ai maulalo I lon tolua. Aizea, langa o le misterio na. O le vao ke riso malana I kalesia. Le ala le tausi le tula whano. Su el tusio ya kopolo nam ta upuelua. Fai tau le fai upu e valu fa mole mole. Fai tau le fai upu e valu. James chapter 2 verse 8. Ia fa mole mole. A fai foi wa to na ana o to la fono sisili. E tusa male tusi. Ie lo fati le lua tua oe. Ia pei oe lava ia te oe. Tau te a mio le le iai. Na whaalongo tangata nei. Wa whaaulo e Yesu tu la fondo. O na lato o waailo lea I le tu la fondo lea. Ma lato ta ua o le tu la fondo
Sili. A royal law. Al tula fono sili. O le whainga o le tangata. Leanga. Vai tanga i whai upe 5. Po le tangata mativa, I'm sorry. O le whainga o le tangata mativa. Vai tau whai upe 5, ia. Oi, pele. Palongo maia. Ele ua filifilia le atua o e mativa i le lala. O ta maa inga i le whaatua. Tofia fo i la tau i le malo. O ia fola ina mai i e alo lofa i a teia. A royal law e whau ai tangata vai. Mea nā, leina whai mai le tala i e su le aulo le tūla fono. Po le tūla fono aulo. O le mea e te loto e whai mai e tangata ia te oe. Tango e whai. I tangata. Langa, ai e whai ngā tāna whai mai e tangata le ia te oe. A lewa e loa, e mawhai ona e whaia mo le tangata lea. Whai mai lea o le tala Iesu. O le mea nana au mai ai tūla fono. O le mea nana tutuli mai ai perfeta. Langa o tangata vai, o tangata whaatau waa, o tangata matitiva. Ua tofi e lea tua e whai mō la tau le malo lea tua. Au a fo i e o ma fau ai le a. Tala wile ai. E whai ngō fie le. I le kāmela ona, sao i le puole, po le nila mo i le asu i ai le a puole au pole. E whaingata i le mau oa ona sao i le mālo le atua. O whapelea. Na fia alu fo i le mau oa i le mālo le atua. E la tula le mau oa vatu, o la tutu mai o le kāmela. Wala au atu le mau o kamela. E se le punga i te mau luai. Wa te ia le mau o le mai atu. Wa mua lu mar kamela. E wala au atu le mau o e whai mar kamela. Ea. E se le punga ngai oto mai ai. Vai e lai titi ma le whaatau wa o le pū lenga usau wai. A lewa usau mai. O va pea lea. Sole. Sa oa. Oa ule si kamela. Awa voi na wola mai o te fia tama mafa. Le toi titi a wati ai lo fia tama mafa. Manu tele me o le alu le ola fa vau. Manu fa pene o le manoti. Ai ja. Pe fia tama maua.
The moment I received the revelation of Jesus, le te whaamatala so'oa. Wa o tangia, ma o whai atu I le atua. Whapea o te iloa oi. Can you help me to know you? Hawa I se ale ma fau. Sa ngofo. O talia Yesu. Wa o fia I talalele. Sawa mai le me mawalu. Sawa to tolo I lalo. Fai mai la utala I le mativa. O le whamanuianga mau. Le whaua iau. Ina ia o lolo to mau lalo. I le tai o whai mako ai o se mea. I le wabeu te musu ke whai ai. But God wants to fix me on a very low standard. O te leiloa. E iei le tala le tuspa ia. Awane I ngalo le amatanga. A small beginning. Lala o fai mai Yesu. O le awala va piapile nei. O le fai to toa va piapile nei. E o te tau. Fai tete foi vai a tau tala te wha peta ngata ai e. O te lea tari tonu ela I titi le awala. But I want to tell you, God has given a great opportunity. E tasi alewa noa. Na o Yesu alewa noa. Pole alo te iloa ma tau zil tu la fono. Pole alo te tamalelei mai mea uma. E tasi ala manoa. Tatu savali ai le ala le tau langi. Now Yesu. Thank God for your commitment. Thank God for your attendance. Thank God for your good works. But I want you to see, direct, to that gate. His name is Jesus. Al faunga o tātou e Yesu. E fau tātou I le tō whinga la e whaamatala I Iakopo. E tofi e le atua. Tangata whaatauwa. Tangata matitiva. Awawo tangata whaatauwa ama tangata matitiva. E whiawa ai se mea lelei.
Whapea. Ana o leo o iai. Fefei lo mimita. Fefei lo whaamaua lunga. Pea o maua mea. Mau a toa lea. O le savalinga lea. Lai whaatali mai leo lai whaamava. Lunga tau mai ei. Mau a koar kai. Awa foi. O le mai fau ale whaatangata mau alunga. Whaatangata mau oa. I can make it. I can make it. Elei loa, la tu mai le tua ma fai mai. It is not by might, nor by power. Elei le mai losi. Elei le fita. Langa le mena na laina au mai le tu la fono. Mua. Ia e loa le na fili oe. E pa ia. Lona lua. Ia e a mia pa ia. Langa o le te tausi le tu la fono. A le o loo pa ia. Lona tonu. O lau savalinga le. E iai lona iunga. Hallelujah. Di ia le ali. Eva aila ile. Ile whainga i Yesu o le tu la fono. Now like, this is how you help your neighbor. Ele sero e whain pai valea kiale. Ase selo uso. Ya esa ili pe whawhewhea fix the problem. Aja, langa o oe, leo le a whaia. O lai e te whaia. Peia o lai te whaia. O oe lai whaiai. O le mea lae, e te mana ai, ia whai mai a te oi. O i nā lea te learning ai, e a oa o i nai oi. I le mea te tauna e whai a molou. Tua oi. Lelea u sauni te lau. When I study, e mua u whai lea tua. Help me. Lala meleu te mana umia. And God speak to me. This is what you need. Can you help me so that I can help others? Afai ole mele leu te mana umia. Rongo ingo lai mana umia fo i. Veista. E avoi dai lo tango fa masino tangata. Le vai ai. Le ai. Ala mena le popula ai. O tangata vai la mai le lotu. Ua fe se. Ua ovo fai faui. Ele mga ala mai se. I learned that. Mele mana yele amata mai me maulalo.
na o iloa le a apa mai o le 5 o le atua. Fai mai le o lo uloto, o mea ia mana o mia le LEM. Lea lau fai mai le atua ia tau. Kuki, o le mea lea te whaape ai, o le mea lea pa ia ilo wolanga, o le mea lea ke. Fai mai leo le atua, tango lai fai le mea le ngā. I lau au lotu. And I love that. Uwa pelia. Te leo tua tu I ia o maini tangata e maini mea. Au te tui I pe whawhewhea o ma ofiso soani. I leisi tangata. Uwa peleiti o a wha aulo Yesu. Le tu lafo. Awa fo ia va aia tu loa. Le nu o saul perfetta. E pisil ngu polan menga sa wai langa e. E tau te tala lota maloa la o le mala ia. Ai le lato Samuelu e. Tofile. Le tupo Israel. Fasiri tanka. Fe haru il perfetta. Fe haru. Taimine. Wa la tangata I perfela o I perfetta. Haia. Kau le mo ingi la kou. Wa tele ala tau sau nonga. Ele tau nu. Ai mana tua vo. So te perfetta e le tau nu ulana tala. O le tala le tuspa ia. E tau ai. E le tau ai ia foa. E tau ai oti. Whapea. Ana o aso lao mātou. E fai atu loa. Lau o fionga perfetta. Oi lei whamal mo lei ele o os perfetta. Au ai iai male me folo mai iai tua. Ia wa tofi peni tofinga o lotu. Perfetta. Lau te leilo, e vevela le mea. Nā na sau au Yesu. Sui. Whaino le tala Yesu. O le mele na au mai el tu la fono. A zau tu la fono. No one can challenge. A sau perfetta. Aleluia sais. A sau Yesu fai mai. Amu ia ua loko maulalo. E vai atu ilo na uso. La nofo mai. Ea. A fai mai. Hame le fai ngā ulu on Facebook. Fai mai Yesu. Amu ia tu ai fuaina. Tango e lolo na uso. Ira tole ai pa solo yo no lo imata. Fai mai. Sa osor. Mamanuia le loto. Awa fo yo Yesu. E sa we fa amu ia. Por tu la fono. Na sa wa vai tu me mai. La me ngale tau ia. A ka mai ta aku. Ia la fa fe la na mai tangata. Ke fia loku. Se wa ka fe a te la ku le loku.
e kilo mai lo ia ke mai e ke ri fea lo mea moi miki a o lea va ai atu i lona tua oi lea ua saul farasa wala fe tawil fale o loa ua tu mai ona luma le ata o lona uso lea o se tangata ua faale tonu faapelea talosia ata maua le loto ta te faapea nei mata o le aso tailoa pe a faapea o taita lea e faapea fai mai lo ma le anganga o le atua mea nae au lo le tu la fono tango la e fai ile ilo uso lea ia tango tu loa fusi mai longa uso na ona e fusia longa uso pa ile loko lo uso wa ya kuwa fa ko ese sa oi Olo ule hanga ia. Ko ya luaku ma le sia ukala. Awe te popole. La sui fua le atua. Te ilo oe. E maua le tāma noa i le langi. Langa lai fai mai le tuspa ia. E fili e le atua. Tangata mativa. Tangata whaatau waa. Anga e o te iai. No pole unga mai ana o le tua e lua tuloa, tango i le nei fisari popo. E le toi manao se si a te au. To fa Yesu, e le toi manao se si a te au. Vatu le, ala ufa, lale me leva ale tunu. Faapea foi taika e o mai angelu e fesoasoagi mai. No, church. It's your job. It's my job. O ai atu ia isi au tama. Wa e lei loa po la me afai. E la kulia ke ai. Pato le aso loa anga kulia e faapea ngai lau kama. La fai ane. Pena o le tangata anga sala. Mo fina ngalo Yesu e sawi oti. Matu ua i a te ia. Le anga sala ta ua. Kiziano, you can make it. E la titi le fale le ngei pe a o tako faua fa pe hale lo. Tero kai minge. Mo le kari kongo tanga ka lo. Au au le loku wa makua i sefir fai kala. Sefir kau fa aleanga. E vai atu lo tu mai le ka mai tiki mai le kiki o le kalangoanga le ngal ko nga ia sa. Nena ai vai te mepena no fale o lo velo tu me e fa pela uma no kuku foi fa pela ya le ufa ya tultina o ingala o lo ko kuli mai ya le fa ko ese ko ale ya ke o wa mio ai nga fai
Ma ia sa wala so o ka mai ki ya oi. Le winga o tala voi le esel mana ia. O lo tango e au mai le mea lae ma na o ai le sangata. I lo loto. Fai mai le tala a Yesu. A fai tau te loto i ai. O le manga ia i o le mea fai maloko. E ma fai o na o tau faia. Pe a fai tau te loto i ai. E fai mai e tangata i a te o tau. Au mai nei vai fe aule. Tamatane malos. Le va fonga mai tātou sunga va vengai. La tu lau tala. Tamatane malosi. E leo se mea 𝚗𝚜𝚜𝚗𝚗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  E ala no mana o tau umai fai fe au mele. Me va te fai ai ave jis farsa. E ava ngo al farsa ngai. E ava ngo. Pato te manga o share atu le mele fai ai le atu ai lau ministry. Isi lotu. A mersa unanga lis fai veu fa mai. Dad. He calls me dad. A mai whaftai le li ilo loko. E ke lewa ai maulalo i mako loko. Uma telo. E selo umanga o ia hola uma loko. Ela umanga o ia hola uma loko. Ia makua fiu sa kangi e wheme ia i solo. Sau i ka e koe leu. Aluatu i ole tae ngai leu. Aluaku i le si loko. Te mana o ia fai le lei au fai pese. A lea lotu ma lea lotu. Hau le wha lea ngā e lei si lotu. L.E.M. Au te fai sa tala si loko. E le fai ngata i lea tuanga ki i lalo kākou. That's why I always say this. I can easily close that door. O ke vai aku lola asi i lunga tangata L.E.M. O sa loka pungi mal ministry. Aja, e sidia te au. Ngai lolo vai aku halu le aku. Nangai le ilo e saulo. Walu e sele aku. Ele ilo e sama songi. Walu e sele atua. O nātala, it really shakes me. Makua lulu inga i alo loto. Whapelea, saoa, a whai saoa la unga ruenga, o lo utango e tuu ilo uloto mea laima na o mia e tangata, whaatau waa, matangata matitiva, matangata whaale tonu, tuilo loto. Me volena. Whanau ia le L.E.M. O lo loto o la whanga. Tengo ngofo le whale o ke tangi lo fia wa ai la whanga o whalenga. Tele o tangi ia ia o mai mangi mea. Hau te vai po lease me le lei o te whaia mō lato. I want to pray for them. I want to hug them. I want to love them. Haija,
Langa o te mga o whai mai whate nai a te au. Whai mai lea. Alala me te le whai ai. E te mga o tanga kai fusi oe. Alala me te le alu ai. Whai wha lei tangata. O i e a voidei. E tā ofi ai le mele. O lou whaaleanga o lesi tangata. E lea ia seisi mea e suru i ele tangata. O le loko. O le awala lea tua e suru ma i ele tangata. E tufa tuai e lea tua ilana e ka lesia. Le misterio lea. Le mea lilo lea. E sulu mai nei ulunga li. Wa whewai mai ai. E sau e ai ulunga li ale kalesia. E mo i ala tau whearwhani. A sulu mai nei ulunga li. E whalongo i talangoanga whawhinge pe kali e i ta malolo. Whaiala tau kala maa li e wangale. La se kala lau ko lu mai ai. Si ola ka mase mai mahore kai. Fa pelo le lunga li ile ka wo misalu su ma soli. Ka suru mai fo lo ka fia ola li ka sa ka fa lo i kala lau ko mai ka ia. O fen kala ngoi, la kala ngoi lo mukuka. O lo winga fela ko kofia o ki akongo. Fai mai le tua ia tau. Son, be an example. Awangi e fai se kala fa se kongu lava ia rupe. Melna, lo fia ia uwa ia tua faa ia ina se tangata. Na faa kau waa. Na whaatau waa le waa ia lou a inga ia te oi. Nela ua e sulu mai le kalesia, o e sulu mai le whaola tanga a Yesu. Hai vai mai, sole. E te le tu se e alu le langi e lifo i se angelu. Lea i fufoa o e le auso. Hai sea, langa le auso le no fo male me tau o le tu la fono. Aulo! Langa le kalesia le nofo ma le tula fono sili. And the tula fono sili, the purpose for the royal law e fau waitangata whaatau waa i le tō whinga le atua mōlerangi. Ala mau le loto i tamati. Ia la le fia ka mai ti. Ala utala le fai la ufana. Ni ama fa ina yo te. Au ta mai ti o te fai. O te le iloa. O te le masanga. Au te tango e tau. Peni te o la ufana. Show them love. Au nga o tō wa ai tu tamaiti ua lelei. Ma whai le o ka maiti lelei. Ai ki ai ka maiti ki wakwe le lelei. Au le au wala lelei a le whaua. O le mua o le mei lo roto. Mea uma le te mana o ilo loto. Ta fia mi o le leia. Ta fia ma me mai ai le lotu.
E watu le lau awharivi inga whako asau. Asau. E nofo fua. La o sa uni e tangata e loko whailang kala. Sai e ngai koe melo. Au la leo ke whaapea. Anga uur tangata le ki o le malo le atua. E ka pēa I le kaimiale. Whaafetai. E reku ua hia ke oer ki o le o lai whaamua. Aua. Mo masani e tūluma o tangata, tūluma loto. O vui la uti, te loa vo ila isunga I vavenga inga mai tu ima. Wa fo va ia tu loa la ua, le walu fa malo si ava tu la fta sau. Te ia ua mimilo fa malo si fta sau. O le fala velavi, o tilo fu le mesa se al tangata. Ai le va olo, oh sorry. Ia le la ua tau mau lotu le whaita toa e alu le la. E whai marita me la. E te tele punga ke mounu mai ya. Mele a wha matala nei e Yesu le alu I leo la wha. Pelo inga lau tala fwoi lea. O au te nofo ama o ma fau. I le tala le pango tale na whai a Yesu. O le pango tale, nala na ave I lunga la au tau ai. Le anga tele langa mea le anga whai. He's a criminal. O tangata mi o le anga. O ia tei loi, se whaiti toa maiti. Se awala whaingata. Kaua. Wa ia tua ia Yesu whai mai. A ea fio I lo malo. Mana tua mai. A avel wha masinonga. Ale lalo langi di talarunga. Sika mai whai o pua. A ea fio I lo malo. Mana tua mai. Sau sa ora kali lunga le wha masingo. E le ai a wha pe Yesu. So wala kurunga o mawhau. Langa wa oe wa kelelo. Ana whai atua sau marikari. O whapea. What an opportunity. O te whai tau loma o mawhau le mele. E tau tala mai ane leo Kuki. You can make it. E te iloa tu loa le whai te toa lea. E pupula mai o luma. Po le alo le anga na e iai. Tanga e tau le lotu. The opportunity is here with us. Hone I whale tongu lor sa walinga pe sasi se mea. E sawale le loko a taun lo loko mai whapea ai longa e. Koe a lofa se si a teo. Whanau ale atua. Hore tele o lou wa ai whapenga. E te vai kwa wa iti angea. Wa iti angea whai koa. Vai kwa wala itiki angea le avangoa. Wala itiki the opportunity. But when you open yourself to the Master, o ie te iloa, ese ale atua le tapua ia. Na te le tauira tātou leanga ilona leanga.
Ngā ke le kaui ka kauleanga I songa makiwa. Ngā ke le kauia mai tātou. Le ai. Ngā te manga o la vai kofi tātou. Pako tala ia ia kopo e se whenga kāvu I lo uma fau. Hama I fili e le atua tangata mativa. Po ka ngaka maulalo. Po ka ngaka whaakau wā. Whamai o tofinga o le ola e whaavau. Longa, e kumu le ola e whaavau le au mākanga. Ai ngā sau e matanga. Au tuu ia Yesu loa malama. Whailo ia Yesu o oe o le malama o le lalo langi. Na e pongi sā, au waku le malama o Yesu ia te oe. Te vaile, ke le koe fia wa ai mea e pongi sā hai. Ia ufaiaku lau hani, hao oe fo ia soia. Alau e kali, e sanga oea ia whapenga ai le. Le wau mai malama ia te au. I have to change. Taua sui au. Taua e ulu kua oi mai whai hei. You can make it, man. You can make it. Whamai o le mea tau te loto, e whai mai e tangata I a te uto. Ia o kou whaia. I tangata, lolo winga mai, mua o nau tau whaia. I reisi tangata. Whai mai, langa o le loto le ngā o le tū la whono le atuanga au mai. Eu yang saun tu la fon mai aua. Vala vela venga saun tu la fon mai aua e negative tu la fon. O a uma kwa yo fa fe tai le sa o Yesu. E o mai taimi o noa. Mo mga ole atua e solo I lalang. Wale fia fai tangata le atua. But the Bible says he found Noah. Kasi al kanga. Ko sui el fina nga loltam. Tole, henga nga umale lolo. Ko vek vod fang au yang oi. Wow, te fisili. Nale melenga nale aventu la fono mai a tamu kulo ya le si vai nga leila lo mai uma tua no ele ave el kula fo awa vele polonga o tangata ai kupito mo tangi tangata ile atua fia hola le atua ka le lava. Le atua, help me. Fili loe le atua, le mele tu lava. Tu il tangata. Ia I loe il tangata. The Lord give her
is holy. O le ngā mai al kulafonga. O le onga al kulafonga. E pa ia. Ona la o le atua ngā mai al kulafonga e pa ia. Sa o eloi tua ma le whainga al kulafonga. E neka tewe le whainga al kulafonga. Awa! Esa! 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 Ili amai inu esel tu la fono ngabe ya Israel. Hai sea. Fo fiu Israel o kausil ku la fono. Ele mi se pas. Ola wingol tala. Anga fa pe anga le pau anga tu la fono alna. Longa winga anga le sau nge Yesu. Ele se ola fa ba. Ele se sau lo la fa ba. But God became a man. He lived like a man. And he saw his people. He loved his people. Ele isau Yesu longa mamalu. E ngofo mamalu I lalolangi. Asau Yesu. Fai aku. Wakango ile ie. E solo ai vai. Ma le vai ale. Polonga. O le ngalu e ngale polonga. Fai mai lo Yesu yo aso. Fa penganga o kufai. As I wash your feet, go and wash others' feet. Ao le melenga. E whainga tā ionga e whaiala muru ngole vai. Por ngā luenga al polo. Se ilonga ila ngona mua e lo roko. E te mga e furo sisi o vai. Si lero li mai leto. I thank God for his word. When the book of James speak this message to me, the royal law has given to you, church, so that you can help tangata makikiva, tangaka vai. Langa e kofi ele atua kangaka makikiva, kaka vai. E no fotupu fatasi maleatu. Mena lenta utalai paulo le, momor konito. E wha maa, ele atua le mea, maa losi, ile me vai. E wha maa ele atua, le mea poko ile mea valea. Wha o ngā ele atua le tangata valea. Wha maa kanga poko. Cristiano, ia vai mai le atua kau ke valea. Pe tau te o kau ke vai. Vai mai le atua tau te sulu mai ia te ia. Olo kako vai eli ua le atua maonga ma ilonga malos. Lo tatou vai o tako valea eli ua le atua. Aisa langa e fau fa pe le atua tangata o lona malo.
𝚘𝚙𝚢𝚅 𝗟𝚘𝚙𝚢𝚅 Olona lofa 𝚘𝚘𝚢𝚅 Aloalii la aloalii 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚡𝚗𝚒𝚙𝚢𝚅 Brina, are you here? Elia, are you here? I want you to come. Let me find out. Find out Lena, Papa Yainai. Yay Tato Nay. Mana meal Tato Talomur find out. Please. When Tato to life, I testify one morning.
Ele tu ual ngā luenga le kalesia. This is our calling, church, is to love our children. Pray for them. It's a new family. Whamanuia le atua, tu whatsia le whaipoiponga, ia le whai ai nei. Nau whai whanau, o a uma, mai nei. Whatali atu te talo mō ulua. Nau e te, alolo mai lo wa auma. Te talo mai. Mole sunga fa fenanga. Mento sumai, come close. Lata mai find out. Thank you, Holy Spirit. People, I want you to pray for them. Young couples, pray for them. The beginning of this new family, they need to understand and have the blessings of the mystery of God and His church. So that they will give birth to godly children. Alan tatu talo mo whamanuia le whanau. Langol me lilo o le whaipoiponga o le ata o le atua po Yesu malana e kalesia. Na ia manuia le whanau le nei i le me lilo na ina ia whanau o le whanau le nei i whanau a mio atua. Whaftaitama tailau upu mo mātou. We acknowledge your presence, Lord Jesus. Father, we thank you for your word. So that they can live the mystery about God and His church. So that they can have godly children. Ila suafo Yesu Keriso. Amanuia ya Elia Mabrina. I pray your protections upon them. Your deliverance upon them. Your healing upon them. In the name of Jesus. After saunia mai la leo mai. Tai mina malanga ai, tai foi mai. Saunia le whanau le nei. Ngalo fina ngalo lea ia manuia. I mātou uma, ma mātou whanau. Aftailo mātou atua nei tai au. Si loro li mai leto.
whakaitai mai te talo le nei. Si lolo lima i lea tua mai whakaitai mai te talo le nei. Whawhitai Yesu. I lau alofa i a te. O whaalongo i lau upu. O le awa noa moa. Wa e whaia moa. Ia whaapea ona o whaia i isi tangata. Whaapea ona e whaamanuia Yesu i a te. Yesu Keriso. O le aso le nei. O te fia tautino. O oe o lo uali. O oe o lo uatua. O oe o lo utupu. O oe o lo ufaola. Na e maliu moa. Wa e toe tū moa. Yesu Keriso o a ule nei mo oe. Whawhitai Yesu. Men sings my soul. My Savior God to thee. How great thou art. atu lau kalesia iau manuia le atu ai. Asanga o mātou nganga i ate oi. Ma le awa noa wai au mai. Mātou te tāpua i ai. Le awa noa wai au mai a mātou te olai. Mātou te tāpenai. A wā mātou te lei loa le aso i te toi fio mai. Hea watu lau e kālesia. Tātou malau a fio e manuia. O le mātou te talo, o le whaawitai. E ala ia Yesu lo mātou, o le I malo mātou whao. Tātou a langa whaatasi a meni. A manuia lo to au ia le e lala mai lila. Ea, tui nātu. Tus.
Hello. E o tai tūla ia te Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.